Fa waka mi mati, bienvenido a Leri Sranan. Aquí aprendes fácilmente el idioma de Surinam. Mira nuestro canal para más videos sobre Sranan Tongo. Y antes de empezar, dale un pulgar arriba a este video. Y si eres nuevo, suscríbete a este canal. Ai, kon gwe. Mi no bribi en. No lo creo. Mi no bribi en. Mi no bribi en. A heri grontapu sabi en. Todo el mundo lo sabe. A heri grontapu sabi en. A heri grontapu sabi en. Mi lobi dansi. Me encanta bailar. Mi lobi dansi. Mi lobi dansi. Yu wani taki nanga mi? ¿Quieres hablar conmigo? Yu wani taki nanga mi? Yu wani taki nanga mi? Mi e go na oso. Voy a casa. Mi e go na oso. Mi e go na oso. Yu abi en? ¿Lo tienes? Yu abi en? Yu abi en? Tide mi o go na wroko. Hoy iré a trabajar. Tide mi o go na wroko. Tide mi o go na wroko. Mi papa miti nanga a president. Mi padre se reunió con el presidente. Mi papa miti nanga a president. Mi papa miti nanga a president. Esde mi miti mi basi. Ayer conocí a mi jefe. Esde mi miti mi basi. Esde mi miti mi basi. A no man feni en kowsu. Ella no puede encontrar su calcetín. A no man feni en kowsu. A no man feni en kowsu. Den dagu waka tapu a strati. Los perros caminan en la calle. Den dagu waka tapu a strati. Den dagu waka tapu a strati. Yu abi wan buku? ¿Tienes un libro? Yu abi wan buku? Yu abi wan buku? Esde mi bai a brede disi. Ayer compré este pan. Esde mi bai a brede disi. Esde mi bai a brede disi. Mi e go na skoro. Voy a la escuela. Mi e go na skoro. Mi e go na skoro. Yu kan yepi mi? ¿Puedes ayudarme? Yu kan yepi mi? Yu kan yepi mi? Pe yu e go? ¿A dónde vas? Pe yu e go? Pe yu e go? Mi e go bai wan sani. Voy a comprar algo. Mi e go bai wan sani. Mi e go bai wan sani. Wi wiki lati a manten disi. Nos despertamos tarde esta mañana. Wi wiki lati a manten disi. Wi wiki lati a manten disi. Pe yu de? ¿Dónde estás? Pe yu de? Pe yu de? Suma yu sabi dya? ¿A quién conoces aquí? Suma yu sabi dya? Suma yu sabi dya? Mi lobi yu. Te quiero. Mi lobi yu. Mi lobi yu. Baka dati mi doro. Después de eso llegué. Baka dati mi doro. Baka dati mi doro. Omeni dagu yu abi? ¿Cuántos perros tienes? Omeni dagu yu abi? Omeni dagu yu abi? Mi e gwe now. Me voy ahora. Mi e gwe now. Mi e gwe now. Ay, lo estás haciendo bien. Sigue así. Mira este video también. Aquí aprenderás aún más sobre el sranantongo.